Ndurumeni ya Kameme TV iratutwara nginyagia itura-ini riri ria Subuku gicigo-ini kia ubunge kia Njoro. Haha turacemania na magegania mathi. Uri mugeni wahota gwiciria ni thi nyumu, no ino ni demu ikunukeirio ni itomboya. Undu wa kumakania ni ati o uri urakinya noguo irainaina. Uri wa ngoro huthu haha ndungigera. Grace Kuria na Joyfrey Nyaigoti ni aikari itura riri, na kuringana nao uriku wa demu ino nduikaine tondu na gitingi gia thitima kingitobokio haha ni kurira kiuragira. Ka 77 yuka 79 na ndakorire haha hano uguo hagitomboya na he hindi haikaraga mai maingi hamuno ni yoyaga na iguru hakawa na iguru hagatuthuka tari mai maratuthuka uguo tari mai mangima ura matherukaga uguo hidio mai ni maingi mumenye ni maingi manyiha riu hakambiria gutomboya uguo. Aikari aya maratwira ati matire guoya wa kugerera iguru ria itomboya riri tondu nginya ni mareithagia mahiu mao haha. Marauga ati demu ino kwirikanaga yenjetwo ni muthungu uria warutaga wira wa kureithia mahiu itura-ini ria Pwani riria riri o guku gicigo-ini kia Njoro. Ogimenyera hambirie tondu tukigura migundo no twakorire haha no uguo no aria mari guku mbere hindi ya athungu matura yari demu. Joyfrey Nyaigoti na uria uciariirwo itura-ini riri aragatha demu ino iria muteithitie hari urimi wa thamaki. Kwa upande mwingine imesaidia kwa sababu kiangalia kama pale nimeweka fish pond kutoka tu kwa maji inateremka tu na gravity napata maji pale naweka samaki. Kwa hivyo pia kwa upande mwingine pia imenisaidia. No na kuri uguo eri aya ni marauga kuri hindi mahiu mao manorira demu-ini ino. Ni ugwati tondu riri ng'ombe ni igwaga na ciagwa ni ikuaga hangigia karima uguo muneta haha he karima kindu kingigwa kana mwikire mutemune to wa thitima ndungikinya thi. Imoritie thirikari yambike mibango iria yagiriire niguo mai maya mateithagie aikari a matura maria marigiceirie. Iri njira ya kuhurana na thina wa mai, aikari a Njoro riu ni marorete thirikari ya county hari guteithiriria uramati na utambia wa mai maya. Handu-ini ha Kameme TV, mutamburuko wa mohoro njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.